Tumottun sroddha bondona gorongor. Ei biharor sroddheyo bihar odhyokko Jinobodip Mahasthobir Bhantereyo mor sosroddho bondona pronam janangor. Trisharan Foundation of Bangladesh iyenor uddoge 3 din bepi je onusthan malar jai jukkol gora oye, iyenor poidane jara sarbik ejal don, tarare dhonnobad, kritogota gyapon gorongor. Iyenor monor tiroj gujje hoda suni piyei jarare ami boleye, gelle pujjo Anjulika Kisa madam-e te dibicchettun duri bille sajonye song elo. Gelle hille elo amar bishisto konthoshilpi Manoj Dewan, ta loge aro bicharok elak. Ar iccher sej dinnot jei amar Adibasi Hilsadi Gang Murille Sagalabamor je ujjol nokkotro, iccher onusthanot bego dangor gorba prodhan otiti, ei Bodhipur Suorsuri elakar onnotomo sreshto sontan, sara Bangladeshot totha prithibit tar ekkan jothesto sunam age, sei Doctor Maniklal Dewan mohodoyore mui gobhir sroddha ebong nomoskar janangor ei onusthan jai jukkol gujjer toppettun. Amar begor sroddheyo guru, gano shilpi, ami sigon thakkettun duri tar gan suni icche. Ek somoy amaro icche elo, amiyo judi tara dokke gan gei pattong. Thik amiyo pajjei, ami settei ami bana ami ole no obo. Amar aro birat ekko projonmo songit jogot alokito guribattei dorkar. Sei 1998 sonot jog dongoi mui Sanjoy da loge Gaharat jiyonge bera ekkan onusthan sa. More onurot gujjon Gahara ekko gan suna, gan sunene ene ene more gano mattor ragiye. Sittun duri Sanjoy dar tole tole ham bol dena mor tare. Ar amar Anjulika Kisa madam, ami Rangamatte iskulot pujje, bibhinno onusthanot tarattun ami kobita abriti, sei upostapona, tarattun sur gottong, hingiri hingiri hoda hon, mujungot do jebar noi sigibar. Tara jiyeni hon siyeni, cassette ekkan Walkman na hi hon siyeni ninei ni record guri ragedong, sunidong. Tarattun, utorattun, jattun jiyeni peye siyeni suninei ei projonmo idu ami siyeni aste guri bilei didong. Ebabe, ebabei ek somoy sei Buddho Sanskritik Academy-r porishod Rangamati Buddho Sanskritik oye, ene ene Trisharan Foundation, amiyo ei foundation-or ek ekko sodosso hisebe jukto oye. To jak, bap bhei ma bon lok, gelle pocchuttun duri khub hosto di tomare, gelle porsu hille, hille ittun muiyo rej jiyongoi, binne ei no parong, ekkan Rangamattet. Te tar poreyo icchong bhante onurot gujje. To edokkon song binne duita dibicche ditattun duri taro age ei onusthanor sej dinor jai jukkol gora oye. Mui bekkani hobor pang, hobor ragang, 10-20 minute por por mobile-e jogajog oi. To jak, bekkunore ei onusthan jai jukkol gujjer toppettun mui arekbar Siddigol Baledi begor digol ayu, suk santi mongol kamona gorongor. Sanjoy da loge mui aro hujuli gorongor, ama ei gorbaunore jate idikke guri aro balok bojor pei ei aja ragangor. Amar ei 3 din song hamani gotto jenede hoito onek bhul truti hamor theborok hei thele bekkunor khoma sundor dristi kamona gorongor. Iyot Babu Bijoy Kumar Chakma Karbari dagi tara nirolos bhabe sahajjo gojjon, tara loi ami sarbik somonnoy ragiye. Ei duor murubbi aro mui namani no hom, tara somoboyosi bek murubbiun bol don, ar gabujjeun bol don, bishesh guri Sadon, Punno Babu, Omor Babu, ei duor gabujjeun bekkun tara sorbattok sohojogita gojjon. Sei loge ma bonunoi ille dibicche jara pojjottun duri bairettun gorba ejjon, tarare dibicche adamonto durot oi murobo lamode, idu hanar jai jukkol guri don, belle bel dubiloi hare hudur agebak, ha gorot tinjon, ha gorot dijon, Osombob ei adammeune hosto gojjon. Te jiun gorba ecchon siuno pokkottuno mui ei adammeunore oshesh oshesh dhonnobad, kritoggota, shubechcha gyapon gorongor. Ar durottun jara ecchon, tarareyo onurodh gorongor, hoito tomare dole dale lobiyot guri no paron, bibhinno karone, sini khoma sundor dristi rageba. Edikke guri mujungendi dinun jate amar anondor utsobe hadi jai, suk shanti mongol sribriddhi oi. Toi bekkuno pokkottun arekbar begor suk shanti mongol sribriddhir kamona gorongor. Bhante daittuno mui ashirbad prarthona gorongor. Bhante dair jodi ei uddokkan no nidak, bishesh guri Jinobodhi Bhante amare prai ek mas agottun dhuri mobile phone hiyongot dagi dagi khub onurodh gojje, ei sopnoani bekkani Bhanter hole suai. Asole ami just ek ekko sohojogi matro. Bek porikolpona, moncho hiri saja obo, stage hi anye obo, mui jeddur hobor pang, prai der mas age ei monchobo Bhante porikolpona guri toye, hengiri sajebo. Sutorang ei dabiyeni asole Bhante jodi idu no thedo, mui hobor no pang ei Bodhipur elaka eddur odok hina sondeho. To Bhanter proti amar ei elakabasir jara icche oshesh oshesh kritoggota, shraddha ragana dorkar. Ebong Bhantereyo mui prarthona gorongor, shraddheyo Bhante, ei hamani gotto jene je onekor bhul bhranti oi jiye, mui nijei di soge dikkong, sunong. Te Bhantere ami ekhono jehetu no buji, amar tototuku gyan buddhi nei, hoito onekei tui ekkan hole aro ekkan sunon noi manje, siyeniyo jate tor moitrir gune, proggar gune amare khoma sundor dristi dibatte Bhantettun mui kor jore prarthona gorongor. Mujungedi jate ei Bodhipur elaka aro ujjol oi ebong shraddheyo prodhan otithi Doctor Manik Lal Dewan je hodan hoi jiye, ei adaman je Rani Doyamoyee adam ona dorkar, mui iyeno Bhanter uddog kamona gorongor, jehetu ami sadharon manje hole jeddur sunon, uggo Bhante hole sagalat hiye gurutto don. Toi mui ar bej hoda no homar, gelle hilleyo mor Raja Babu loi jogajog oye, 3-4 din song tare ekkan khub guruttopurno hame bol di pangor, aro bol di pem. Te ei hoboran muiyo jeddur parong Rajare, tar je ghonistho hijebe sujog oi hoda batta hobar, mui taiduo dabi guri mui bektigoto pokkottun. Toi porisese abar bekkunor suk shanti mongol sribriddhi kamona gorongor ebong bekkunor sarbik sohojogitar ashabad bekto gurinei icche je gorba unicchon tarare arekbar porom shraddha, nomoskar, shubechcha janenei mor dhonnobad boktobbo iyot thum gulung. Jogodor bek poran bolai sugi odok. Sadhu, sadhu, sadhu.